Barisan awan biru menari dengan riang tepat pada 16 Mei 1900-an. Burung-burung bernyanyi bersahutan mengiringi hari kelahiran putra Pak Naib Kiai Jazuli Usman. Menjadi pewaris agama mulia agar senantiasa tegak dan bersahaja. Tentang perjuangan kau tetap teguh dalam raga, meski beribu luka menggores jiwa. Siang, malam, kau syairkan agama Islam sebagai rahmat Tuhan. Walau pedihnya hati oleh hujatan dan ancaman, kau rasakan. Tatkala manusia terlena akan megahnya dunia, kau pandang dunia dengan sebelah mata. Dikala butiran api dunia diperebutkan, kau pilih berpaling tak menghiraukan. Engkau bawa jiwamu tenggelam, larut dalam kesunyian sepertiga malam, demi terjalin sebuah kemesraan kepada Allah Sang Maha Penyayang. Nyai Roro Marlisa, wanita lembut berperangai mulia, engkau bukan putri bermahkota, tidak pula bersepatu kaca layaknya putri Cinderella. Engkaulah Robiah Adawiyah Al-Falah. Duhai Dewi Jazuli, kasihmu bukan sekedar di mata, cintamu tak sebatas kata, kau buktikan cinta begitu nyata. Seluruh pikiran kau curahkan, seluruh tenaga kau korbankan, sepenuh hati kau kerahkan demi perjuangan bersama suami tersayang. Al-Falah, kau pun tetap lestari hingga kini bersama putra-putri. Duhai putra sulung Kiai Zainuddin Jazuli, jiwamu tetap muda walau gerak tak lagi luasa. Usia bukanlah batu hambatan, semua engkau curahkan demi Al-Falah tetap berjalan. Duhai Sang Bukhari Al-Falasi Kiai Nurul Huda Jazuli, dirimu laksana Haidar Ali, biasan cahaya ulumi terpancar dari sanubari. Kau tutur kami dengan kesentuhan hati, siang berganti malam, malam berganti siang. Namun engkau tak pernah lelah dalam menyajikan didikan. Kiai Hamim Jazuli, kau ajarkan kami menerangi gelapnya hati, kau tuntun kami menuju tangga ilahi, kau bimbing kami untuk menjadi insan sejati. Wahai pewaris Nabi,
kami bersimpuh berdoa kepada Sang Ilahi, mengharap barokah darimu di hari ini dan nanti. Duhai Kiai Fuad Munim Jazuli, dalam renungmu wibawa menyelimutimu, dalam diammu kau doakan santrimu. Wahai guruku, kami haus akan ilmumu, ajak kami menuju jalan lurusmu. Kami tak tahu ke arah mana lagi kami harus menuju, kecuali melalui thoriqotmu, ta'lim ta'alum, memadu kasih bersama ilmu. Kiai Munifku, kau ajarkan kami menjadi santri manifestasi di masa nanti, di tengah ombak modernisasi. Karena terdepak bukanlah pilihan, menjaga tradisi salafi dengan toleransi terhadap alur globalisasi, itulah bekal seorang santri. Kau tanamkan pemicu semangat dalam kalbu kami. Bolehlah berpola pikir modernis, namun bawalah hati agar selalu berjubah islamis. Al-Falah, istana indah penuh barokah, ikon islami nan megah, bahtera Islam di masa mendatang. Tanpamu mungkin dunia akan berguncang, mentari tak sudi menyapa dengan riang, hingga malam pun enggan berganti siang. Al-Falah, di atas bumimu kami berpijak, demi lestarinya Islam dan membangun akhlak, demi segaris senyuman di hari kelak. Al-Falah, dari sini kami tahu, dari sini kami mengenal, kepada siapa yang harus dikenal. Kau ajarkan kami memanusiakan manusia, manusia bertatah mulia, laksana mutiara. Al-Falah, kau tutur kami bagaimana sejatinya adab pada orang tua dan guru. Dengan ta'lim ta'alumu, terawatlah ilmu. Kau timang kami lewat thoriqotmu, hingga menuju ridha Allah sang memberi afu. Duhai Bunyai Laili, kau pejuang wanita mandiri, laksana Khumaira sang istri Nabi. Kau didik kami dengan penuh kasih dan hati-hati. Kau laksanakan titisan sang Ummul Ma'had bagi kami. Kau ajarkan kami thalabul ilmi tak sekedar sesaat ini, namun dimulai dari timang bayi hingga menuju lahdi. Duhai Kiai Mahfuz Siraj, engkau begitu bersahaja dan wibawa. Di tengah gemerlap dunia, kau mendeskripsikan makna kesederhanaan dan ketawaduan, mengajarkan bahwa dunia bukanlah suatu apa. Langkahmu selalu berjubah akhlakul karimah. Setiap detikmu kau merangkul kami tanpa suatu amarah. Terpujilah engkau wahai sang guru, man ana laulakum, ku terbangun duhai pujaan. Apalah arti cahaya bintang jika bersanding cahaya bulan. Kaulah sang bulan, kau buat malam layaknya siang, bercahaya terang di saat petang. Ku terbangun duhai pujaan dari mimpi buruk masa lalu yang kelam. Hitamku terbakar oleh ledakan cahayamu yang terang. Cahaya itu membias, menuntunku ke jalan kebenaran. Duhai murabbi kami, engkau bahtera di tengah laut lepas. Meski terpaan badai menghalangi, engkau tetap berlayar tanpa henti. Bukan kepada selainmu cinta ini tertuju, bukan kepada selainmu rindu ini menggebu. Engkau, dan kepada engkau cinta ini bersandar. Acap kali bertambah rasa cinta dan rinduku, maka berkatalah hatiku, wahai tuanku,
semangatku telah siap menjadi tumbal dari keselamatan dirimu. Engkaulah yang menyibukkan hasrat dan tujuanku. Tiada ridho yang kuinginkan selain sesuatu yang membuatmu ridho. Jika engkau menyayat urat nadiku dengan pisau yang berkilau tajam, aku akan berkata, demi Allah, aku rela gembira demi cintaku padamu. Teruntuk kalian, cinta ini kupersembahkan. Teruntuk kalian, doa kami tercurahkan. Teruntuk kalian, hanya sepatah kata maaf yang bisa kami haturkan. Mislukum man adrak war.
man ana laulakum kaifa ma hubbukum kaifa ma ahwakum man ana man ana man ana فَمَا